Luag pum li rab qab lwm tus noj qhob noom es lwm tus ces muab tsib phav nyaj rau ces luag tsis muaj zes luag kua muag poob nroog ces nej raug npam lawm na. Nej yug luag es nej tsis hlub es cov quaj ntsuag rhuav txuj ci. Miv nyuas poob peb nra kua muag poob rau nplaj teb ces lub ntuj dlam ab sab tua sab ces nej raug npam. Txhob ntshai ntshai koj niag txiv, ua niag niam tua kuv ua ub no. Niag tua koj, niag tua zoo dlaab tsi, niag tua koj hnub no ces tag kis ces es yawg tas dlawb tsuj ntuv ces yug tub nyob tod tog. Ntshai dlaab tsi, lub ntuj muab yug tsim tsa, lub teb muab yug tsim tes, yug yeej tsis yog txuj moo ciav tuag rau hnav ntaj hnav rag. Yuav tsis tuag sim neej, xav xav saib, nyab nyab laj teb yus cov txom txom ces txheej laug muaj. Es yug pab mus ris lub npe kiag tas, niam tsov tom nkauj Hmoob txeeb ntawd mas xuab tsis xuab, nim muaj muaj plhu nim mus yuav txiv rau Nplog teb ua cas tsov tuaj txog qhov mus saw hlo rov lug txaj muag tsis txaj muag. Npab tawm tsis tawm tuaj lawm tub tas lawm. Ua nim no qhov npua teb tiv awv. Koj tsis yuav kuv, koj tsis yuav kuv xwb na. Kuv thov kuv cov me nyuam peb nyob peb, peb ua peb teb peb nrog peb. Yog tas nim no, yog tas nim no koj tsis yuav kuv no ces hais ncaj, es thov koj cov kuv lug zoo txawm. Muab peb nam me nyuam ntsaws rau kuv plaj no ces, koj tsis yuav kuv los kuv pais os. Yog koj tsis muaj peev xwm muab kuv peb nam me nyuam ntsaws rau kuv plaj ces thov koj cov kuv lug puas zoo cas. Zaum no kuv xaiv rau peb dlaim nqa rau nim no qhov Nplog teb no lawm, xaiv rau lub zog no lawm. Txhob quaj quaj me ntxhais. Kuv saib koj txoj kev saib. Koj no mas khav ncas ncas lawm. Leej twg yuav khav ncas tuaj khav. Koj yog tuab neeg me, tuab neeg ntxaug, tab koj yog ib tug neeg kws so tawv tshaaj. Ua ib txawm tib los koj yeej tsis toob koj yuav mus thov leej twg mus chawj leej twg paab koj ib hnub. Ua ib koob paaj ntaub koj nyam txawj thab tsis txawj los koj yeej pheev koj lub peev xwm tuav koj tsis tau mus thawj luag sim neej. Koj yog tus neeg kws so tawv, muaj peev xwm tshaaj. Koj ces yug ib paab qab ib paab nplua, koj tsis muaj, koj yuav mus thov qee zog noj thov qaum zog haus, koj tsis muaj, koj yog ib tug tuab neeg ces nquag khwv tau. Koj tsuas tu sab tas yog koj yuav ua cas ua koj tej me nyuam tshaj li tsis nrau los txom. Koj yuav ua cas ua koj tus txiv es tshaj li yog ib tug zoo txiv ces ib yam li luag tej txiv es muaj tsheb caij yug ab nam txiv tuav tig rawv niam ntab qab. Tom ntej yog saw kub es tom qeej yog nyaj lus las. Koj yog ib tug neeg kiag ib tug poj niam lub sab xav tau loj tshaj. Koj tus txiv ces ua tsis yog tim tus dlaab tsi. Thaum koj yuav koj tus txiv yog tus txiv zoo hab na, nyam qhov phem tsis ntev tam sim no na. Ho meej meej rau koj lawm. Tim txiv feej thaub ces zoo li no lawm. Txhob txawm mas tu sab rau ni. Txhob quaj quaj. Niam nab qa, hais rau koj tau paub, koj puas ev txog poj niam cov kua muag lawm? Es koj niam hov zoo nraug na. Muab sawv kiag ib phiaj ces koj tau tej poj niam no ces koj hmoov txug los. Koj tau tej me nyuam ntxhais no ces hmoov txug los. Yog hais lus lug tsis yog lus na, es koj ntshaw dlaab tsi? Koj xav tau tub muaj peb tug ntxhais koj ntshaw tus tub, ntshaw tus tub nyuaj dlaab tsi? Yog poj niam hluas tag npaum no ces, lwm hnub ces niam nab qa rov yug tus ces muab khaub rho tiv hlo ces tau tub xwb las. Nyuaj dlaab tsi? Es tej tug na koj tseem tsis xav hlub es koj mus hlub tus tub ntseg. Tus ib qho los koj txiv, ob qho los koj txiv. Yuav ua cas na? Txhob tu sab, txhob tu sab, yog hlub hlub poj niam, nyob chim cov niam neeg, mus muab poj niam rov qab ti. Nim no rov lub chaw puas sau tsob lug, nub puas khoov ntsis, li pab neb ob nam txwb kej kub, muab neb ob nam txwb kej kua muag ab kua muag plaws mab qhov twg tuaj qhov tawb. Ces kuv tuaj no na. Cov no ces yog cim nej yawg Koob lub ntuj ntxaa na. Faam rau nim no qhov qub nkaus na, lam cas muab me yawg Koob hlo hlo ces koj niam lawv lub neej ces poob zus poob zus poob zus. Nim na, qhov no ces koj ib ces nti ib pob ua tsis tau txeej tsis tau. Muab nej ob tug no ces mas sawv phiaj na, peb sawv tsis ntaus nqi na. Tug no ces phim koj heev lawm los koj tau tug no ces twb yog koj txuj moo lug txug los, xwb feej nim no koj txov lug los. Ces me nyuam ntxhais na, txog tub tag npaum na, sawv tsees quaj tag npaum na. Qhov ntawd ntag lauj. Ua li ntawd na. Tej sij hais nkauj nrog niam mus los tsis muaj txiv, nrog txiv nyob los tsis muaj niam los mas yus ua li ces. Yus yog zoo no neb yug ua tsi no lawm xav ntawd. Txhob moog, yus lug tsis lug yus tub lug lawm. Hnub no nig ua neeg phem, yog tim tswv feej. Thaum kis koj ceeb yuav tau, koj tus txiv yeej hlub koj heev hab lawm, nej lub neej yeej, yog koj nplua nam nuj es twb tsis ua luam yeej dlawb luam tshua na, yog cov nplua nuj na. Es luag lub teb lub chaw, luag tau mov noj ces nej tub tau mov noj na, es luag muaj tus qab nej tub muaj tus qab na. Es kuv hais li ntawd ntag, nws tias wb lub neej mas yog nws yuav kuv es txhob mus tsis hum nws, wb thiaj khwv tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj tsis xws luag tej, nws tsis xav yuav kuv, nws yuav muab kuv nrauj ces nws mam mus yuav ib tug los ces yeej muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb muaj tsev zoo los nws hais li no rau kuv. Yuav twg twg lawm, yuav tus maum aub los. Nws hais no rau kuv. Kuv tias txawm tim txoj hmoo li cas los wb twb tsis tau hais rau koj mloog na. Nig has mas nig tsuas lub ncauj has xwb na. Nig tsis tau coj kiag ib tug niag poj nrauj los poj ntsuam coj los aim kiag rau yus lub tsev rau yus pom no mas yog niag tsov tom no ua cas koj yuav ua tau khi kuv tag npaum no, kuv twb tsis tau tuag kuv tseem nyob na na, ua cas koj yuav coj niag poj ntsuam tau aim kiag rau kuv saib mas. Koj saib tsis taus kuv los koj kuv saib kuv neej kuv tsav me. Es nig twb tsis tau ua qhov na, nig los qhov ncauj lam has xwb na. Es koj saib kuv no, kuv nrog nws nyob no puas zoo? Zoo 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 zoo, puab feem puab. Nws yeej tias kuv nrog nws nyob ces khwv lub neej ces yeej tsis muaj li tsis zoo li, nws yeej hais tu nrug nrho li no rau kuv. Tu nrug nrho, koj tub paub tias niag haus nkaij no los, niag haus nkaij niag vwm nkaij, neeg ruam tshaj niag tuaj tag kua nrug tuaj nrug koj pub na, koj yuav ua cas has. Dag npliag yog nkawd noj su nqaij, yog nkawd tawm tuaj nyob hauv no, dag npliag tias nkag hnyuv, dag npliag tuaj saib dag npliag, kuv thiaj qhia tus yuav nrauj tus poj niam no. Twb yog nws twb xav tau nws thiaj txawj xav. Ntshe twb yog txiv neej twb thiab ua ntshe twb yog nws twb hnov tau siab thiab nws thiaj xav tau tias tuaj saib dag npliag. Nws twb paub tau saib li ces zoo. Thov kua, thov kua. Has lug lug tsis yog los me tub, tim txwv feej tias qhuav txwv feej. Kuv tias ib muaj kuv ntsia mus muaj ib qho choj xwb ib tsis ua cas li. Kuv tsis kiam tias tshuav tus twg phem muaj ib qho choj siab mas thaum choj tuaj mas ib ua li no. Kuv ntxhais, lam, kuv has dlawb paug rau koj mloog na. Kuv muaj khoom xam mas cog lus rau koj. Ne, thaub na na, nyob na yog mej li mej ua lab, txhob mej niam lawv ua sab dleb, rov mus xa puas cov niag khaub ncaws rov lug, muab yug nam yug txiv coj rov lug. Has dlawb paug rau koj mloog, wb tsis taag koj lawm, koj xaav paub nej pom vaj lawm. Wb nam qhov puv mas yog puj dlaum na, yog 3010 tib nais phoo npoo caag li tus kwv li tus ntxhais na. Wb cov nam noog na tom ke niam dab qhov kheem phooj xws li hum nab tag npluaj luj ces yog wb nam noog ob ntag. Wb nam txwj laug ces koom thab ham ces cov niag tim tij na tus hum nab thab ham tom ke niam dab qhov moo ne npoo xyooj ntawd ces yog wb nam txwj laug ntag. Yog peb cov na hais niam tub has tsis yuav ces tuaj lub xuv tooj ces muab niag xauv kiag ces mas kaw txug lub tuag xwb la, yog niam tub muab koj tua nyoos tsa na. Zoo npog teeb has koj, koj tuag hnub no ces tag kis ces tuag lawv qab hab, tuag los kuv zoo sab tuag hab. Ua ntshai koj niam no yug tuag niam ua noob neej tshav ntuj lug niam coj tug niag poj ntsauj pob kws, pob tw kheej kheej ntsej muag lab ploog khib yug. Tuaj niam kav tuaj yug, niam tuag hnub no ces tag kis niam tuag. Yog zoo ces yuav ob tug zoo, yog phem ces yuav ob tug phem. Ua tag peb kav has tias has ncaj. Khum nab tau npluaj luj ces yeej has tias yug tus no. Nais thab ham luj ces yug nam txwj laug lawm, yug ces yog nais phoo pab kuv thiab nais phoo npoo cas li. Koj niam txhuv ces has lus lug tsis yog lug es, ua koj saib koj tus txiv haus yeej haus ne, koj niam mus tham luag tej tus txiv es ua dlev ua npua rau nim no nim pum, koj muab niag lauj hau txom nruab nruab, koj txhob xav ua ne. Koj ntshai koj tej me nyuam tsis tau ntsug los noj tsis tau ntsug los hnav, nrog ua laj los ua laj, tus txiv moog los moog, tus txiv tsis moog los tub tsis tau yus lub teej qoob teej nuv nchuav es tub txaus txaus niag hlub ne. Tab sis ces niag muaj txwv feej tsham li ntawd, niag tau ntsa npuav nkaij ces nim no ib qho tsham ob qho tsham ces niag npau npau ces niag tsis tua los niag nim khab ntawd niag tuag. Nim no ua ub na. Tej npaum li hais ntawd les yuav hais hauv. Koj tej me nyuam na, koj txhob hlub los. Txog kev ces nrau siv no. Kuv has me me rau koj es thaum koj ua tus hluas nkauj lug, koj lug hais tej me nyuam no nyob hauv lub plab cuaj, es koj tshaj li yug yug li lug nyob rau nplaj teb no ua neej, es tij li tug tub kawm ntawv koj mus ua teb, tub tas mej kuv ntsug koj mus ua chim, es tub rau ntsug koj txawm mus ua hluas rau niam laj qas ntug laj ntau tib lawm. Thiaj sib yuav zam hnub ua nrog ua dig ua neej zoo ces zam. Koj yog nkauj Hmoob no na. Kuv yog nkauj Hmoob Tsab, kuv hluas ua neej los teb chaws no kuv tsis muaj ib tug tsa nyob ze kuv neeg thiaj tsis txog kuv. Ntshai ntshai, txhob quaj txhob quaj. Nim no qas yus tej miv nyuas tseem miv, nim no yus tej miv nyuas paab tau li. Luag muaj teb yus muaj teb, luag muaj qoob yus muaj qoob, luag muaj qaib muaj npua. Thaum kws koj ces nim xav li paub tas tus kev txaus hlub. Peb txhawj txhawj nkawd lub neej, peb thiaj niaj hnub niaj hmo zuav rawv nkawd lub neej khiav pem tuaj los taug. Nej tus niam nyab no mas txhob nrauj na, nrauj hnub twg ces peb tsis tau xyaw khiav rau peb yeej tsis khawv kiag li. Nej tus nyab no na yog ib tug neeg ces has tas nim no nws tuab neeg me, tab sis nws yog tus tuab neeg nqos. Lub lus tsis yog lus na. Ib txoj koob ib tug txuv nws tsis xav mus chawj luag, nws tsis xav mus thov luag, nws yuav xav ua ib tug kov rau nws tej tub tej ntxhais kawm yeej yog ib tug zoo nam tsev na. No ces yog nej yuav hlub nej tus nyab hab nej tus nus ces nej rov mus nrug nej cov txiv sab laj ntsawm nej yawm txiv ces tuaj los los zoo kiag nam tas hais tuaj poj tub tawm rau txoj qhov rooj na nrawm nroos saib yawg lub ntxa yog li cas, tim txwv feej ces kuv txwv feej, tim txwv koob ces kuv txwv koob, txhob cia puab lub neej tawv na. Es tau tej zoo nam tsev na yog tseem tsis tuav ruaj ruaj na. Es tej zoo nam tsev na es mej tseem muab rau dlim hab es, es mej mus coj tuag tas ib niam qhov los ob niam qhov, koj txiv, saib hmo no koj yuav nrug kuv pw na ces nqa dlej lug rau kuv dla dlej rau. Koj txiv, no ces hais ncaj ntag, saib koj yuav ua kuv, koj txhaav ua kuv tug txiv ces coj tug miv nyuas no mus ntxuav quav zoo zoo tso nawb. Es ib tug nim no qas zoo nam tsev es nim no tsis muaj liaj, tsis muaj, luag muaj pob kws yus muaj pob kws, luag muaj nplij yus muaj nplij, luag muaj qab yus muaj qab, luag muaj npua yus muaj npua, tij laug. Yuav swv tug puab qab tug puab neeg, noog yuav ua thaj puab neeg tsawv lam nyab li. Ua tej no ces tej nyab no has tsev zoo zoo yuav mus nrhav tus li. Txhob quaj quaj li xav, tub muaj cov muam hlub hlub yus hab. Koj tus txiv tub pauv sab pauv ntsws rov lug hlub koj hab. Tim txwv feej ces khau txwv feej, tim txwv koob ces khau txwv koob. Mas yog kuv hais no kuv yuag lawv ib tug yawm yij ntxawg mas kuv thov koj, koj pab kho lawv lub neej kom rov qab zoo li qub. Tus khu lawm, tus khu cov txiv ntxawm ib txhia tsis nyob thiab mus raws lawv los ntshe tau kom koj kho xwb los. Thov koj, koj pab kho lawv lub neej kom rov qab zoo li qub. Khu, koj has na mas tsis nkag saib ua cas khu niam nyob na, tub nrauj tag tseem muab sau caj lug es thaam kuas ob tug sib hlub es mo na tseem kuas nim no koj dlaab laug mus muab phob hab me cov niag khau pam sau rov lug. Txhob ua li ntawd ua tsis nyog, yus yog lawm quav lawm zog. Yus ua rau cov laug los hnub yus cov yuav ua rau yus. Luag yog lub ntuj dlaim av, luag yog nam yog iv. Tug kev sau nraa tawv ces yog yus. Phim rau yus txuj sa rau nplaj teb no ces yog yus tsis zoo ces yus mus nraub qaab ki tuag rau qaab ki, nraub qaum kiv ces tuag rau qaum kiv, tij vaaj tij tsev no yog nam hab iv li. Nam hab iv tsis muaj lub luag ces yuav sau nraa tawm mus nrug luag nyob. Tuab neeg tsis pum muaj lub ntuj pug, sau muaj lub ntuj huv muaj dlaim av, lub ntuj ua pov thawj, lub teb ua pov cuam, peb nyob nruab nrab no, peb yuav xuas xuas peb lub sab lub ntsws saib peb puas yuav tim tau nim no qab lub ntuj dlaim av. Twg tias yuav mloog ces koj hais koj cov lus thiab dhau ces ua li ces sawv daws ua siab ntev muaj peev tua koj coj nws mus txog li cas kho rau. Tseeb zog no peb yeej poob qab zuj zus tuaj lawm xwb os. Peb thaum no kuv mas kuv yeej tsis npau taws rau nej leej twg, kuv tias kuv ntsia mas ib yog tim ib qho lawm xwb thiaj ua li ntawd no, kuv hais tsis paub tias tim qua tsev, tim txiv hmab no kuv hais rau ntawm no. Me tub, kuv xav nug koj ib lus, pom ntawm no, es koj hais tias nrauj los koj tsis nrauj na? Kuv mas kuv hais tias kuv tsis nrauj, tab sis mas lawv nrog kuv nyob tsis tau ces lawv nrauj kuv xwb. Ces koj cia dlhau lawm ces dlhau lawm me tub. Mob hauv twm ces peb khu hauv twm na, khaus hauv twm ces niam qab peb khaws hauv twm, ces koj dlhau li cov tub dlhau tag kis na lawm, qhov no peb tham qhov tshaj no na. Yog has tas niam nrog qab koj xav tau thaum es tab tab pum tej me nyuam quaj quaj es yug tub quaj. Es yog tas nig ua niam nig cia li niam nrog qab nig lawm nig hais tias me nyuam, yog ua cas zoo nkaus ua yog koj hais yog lawm. Poj tso nyuam npaum twg poj tso yeej tsis txawj tus poj tawv cov me. Tim txwv feej ces peb khu txwv feej, tim txwv koob ces peb khu txwv koob. Kuv tias vum npaum twg los kuv yeej tsis muaj cuab kav kiag mus hlais kuv poj niam lub xya rau dab na. Kuv hlais hnub no ces tag kis ces niam rov qab, lab thab npas niam rov qab tag npluaj hlais kuv xwb na. Kuv yog tas niag tseem muaj pluaj sab tsob lug ntsum kuv nyob ces kuv tsis nrauj li na thaum na. No ces poj niam nyob hov ntawm no na, no na, koj niam nyob ntawm no na, tij muam nyob ntawm no na. Es tsob mas sau ntsoov tsob lug ces nyob ua ke tsis lub no na. Ua ntej ob niag tsis ua dej niag daim liaj tsis ua dej niag tshab. Dab tsi los twb tsis tau sau li. Yug ua niam, koj ces txaj phem cuag tus liab los yog koj nplooj sab na, ces cuag phem cuag tus tshwm los yog koj nplooj ntsws. Koj hais niag huv, koj hais rau huv koj lub plab es cuaj lub kis, koj yug muab niag yug caj tsheej neeg na, nce qeeb ua niam laj qas tog zaum ncaj npab ua ncoo. Es muaj mob plab dlog hau es niag lub qhov ncauj es koj twb kav tau tias tso nyob ntawm koj lub pob ntseg na, saib tus pab tod los sis niam laj qas txiag. Es tub caj cuaj caj yim tag npaum na es, es yuav sau nra rau tim cov liaj, yuav pluag los pluag xwm tib xwm chaw, ib nim cov nam txiv tuaj nyob thooj thooj yeeb ne. Tim txwv feej ces kuv txwv feej, tim txwv koob ces kuv txwv koob. Ua neeg no zoo tswj tshaaj, ua nam pog txiv yawg no zoo tswj tshaaj kiag has tas niam tub nyob nyob txiv nyob tug. Ua neeg rau nplaj teb no, tub lawm tub es nyab lawm nyab, es yug nyab yug muaj nuj nqis txheeb tsi lawm, es yug yuav tsi lub npe tas poj cav nyab yawm cav sib es tij me nyuam lub neej tawm tas. Tab yug twb tsis tau ua phem los yuav tau ev lub npe phem, es yug muaj nuj nqis nyob nplaj teb no. Es pib tug yam na, yug ua niam na, tej nyab nrauj kiag tej nyab lawm tej nyab tej tub ces tsis muaj chaw nrauj ces, yog ib chim ces tas rua mus kiag, yog tub tshwm xeem nyab, tub mus rau nrag kiag Vees Cas ua qhev os. No ntawd lawv tus ntxhais no niam dab yog ua ub no ces seb cas no lug ua kuv nyab, xav ua nyab kawg. Tab nim niam qas nim nyab tom ntev na, tog tej tub tej nyab lub neej tawg taag ces twb yog tim poj cav nyab yawm cav sev es tej tub tej nyab lub neej ntshav tawg tag es tshaj li plam tag. Yug tub ua zoo zoo lawm tab sis yuav tau ev lub npe phem na. Yug ua laug tuaj ne los yog rau uv los yuav tau uv hov ntag na. Ua li ntawd xwb los, li txhais txhob quaj quaj mog. Tim niag nyuag ntawd txaus txaus hlub li txhob nrauj, txhob nrau rab lus ncauj. Hnub twg niag muaj kev peev xwm muab yuav hlais ua ntshaav lab pes vog, niag hlais hnub dab ces niag tuav tais kis. Ua neej ces txiaj los txiaj ua ke, tuag los tuag ua ke, txhob tsim nyog. Ua li ntawd txhais txhob quaj quaj. Yog tsis xav li koj ces kuv yeej khiav lawm txog, xav tias tiv los ua zoo xwb, cia tuag los tuag tiv. Zoo tsis zoo los puas yeej khav los yus yeej xav yus yeej tsis